nei maw, a le Pasian, en i hun pen Pasian a pia maw, a le en Pasian kiang hun a la. Khatte dong maw. Pasian kiang hun a la maw. Hai cia, hai cia. Ka dotna tel lo maw, hong gen kik ni maw. En maw, Pasian hun a pia zaw maw, maw, en hun a nei zaw maw, maw, a le, Pasian, en Pasian kiang hun a la hi zaw. A tel sia maw ya. A pia maw, en a la. En a pia zaw maw. Ok. Khang hi lamte a pia maw. Ok. Hi lamte le a pia maw a la. A pia, ok. Pak pa na la, na lamte le. A pia maw a la. Ok. A la pen ni ni maw, pia lamte tam zaw ciu maw. Ok, kei i seihna sui tong maw. En pen hun a nei hi lo hi ve. Maw, i kei nga. A hang in ah pen, ei pen, en hun a nei hi lo, en Pasian kiang pen hun a la hi zaw hi ve. Tun, gentehna mah siapa kiang ka pai ciang pen, ken siapa pen ka hun a pia hi lo, ken siapa hun a laksak, i tel siam hia. Answer i tel siam hia. Tua in ah, en pen hun a nei hi lo. In ah, en Pasian kiang hun a la hi ciang ah, Pasian kiangah i hun la leng. Na khat peuh pen kihel lo deuh maw. Na khat peuh kihel lo, kipau kihel lo, kigamta kihel lo. Ci hi na, ca hi sawm khat zong pen, a nih pau sawm khat zong pen, Pasian, hi pau in a, hi gamta in a, hi nei leng pen, Pasian in pen, ai ci a, ngoi mah hiam ci en Pasian ke, hunte la masa Pasian dong masa leng pen, i tui pen tampi tak ing a, kilamdakna i zun a tampi tak hoih hi ci tua, nambat khatna maw, tua ciang a, a nambat nihna hi leh pen, na tutsa in a mi len kei in ci maw, tutsa ci ciang a tun gentehna bang a, a dam lo len tel siam ci maw, ke zo, bang a pai si lo kitel siam, a dak i hat pen, min lo sin in a kun sa len ni hat pen. Tua pen hi leh pen, a mite i zahtak lohna hi lo zaw na, ei a lente pen ei lei pen, zahtak ei lei kipiak siam lohna maw, ei lei pen vang i nei lohna hi ci. Tua, i pawlsak na maw khangnote, i thei ngam maw ci ciang a, thusoi ngai zong a, mite a leh, ei nang thu ngen lo ci ta pen, kunsa thusoi ngei ngai lo hi. Ding sese ding ngai lo leh, dingsa thu ngen tui pen, mi zahtakna la hi, ci ei lei pen i pumpi ki respect na leh, ei lei pen kithupi simna hi, ci tua gen lo mi tua ciang in a, a tawpna maw, a tawpna hi tai. Ei, nang le nang, ki en kik ciang in maw, ei lei pen, background check pen, i bawl, kibawl kik ciang in, i sam mah hi ci, ei, Pasian thu umte maw, ei Christian te na, bang hang hiam cih leh, a tua ciang pen, ei mihingte pen, ei lei pen, background check kibawl loh ciang in a pen, Pasian thu upna, ei lei, hihna pen kitel lo in a, thu um lote gam a kigamta nuam maw. Kigamta na ei lei pen, i background kitel in a, ei lei i mihing hihna kitel taktak leng pen, i utdan kigamta lo hi ci kei bang pen, ei lei kei pen kitel lei, ka pumpi maw. Kitel lei ka ciang a, hi, ai ci a khangno khat hihna leh pen bel, siangsawn i sisan hat ci tawh maw. Tam, ai ci hi nop tam, sian a hang a pen, ei lei pen i dip tak leh, i lungsim, ei lei background kicheck tak leng pen, utdan kigam hang in a, tu dan in a, i duduh dawn, a leh, i duduh ne, tu dan ngam ka leng pen, kei, Pasian gum pa leng pa sang in a, Pasian, ai ci a, a leh, Pasian mi khat i ngaidan ngam ta leng, kei, ka Christian hihna pen, ai ci ciang a, ok, hehpihna san pen, Lai Siangtho sung hehpihna hi zaw maw, leh kei bawl tawh mi hehpihna hi zaw ci khat pen, ei lei pen, kingaihsun kisam a tun, pawlkhatte bang pen, Lai Siangtho pen, a, lai ziauziau na, Pasian thu na khat kician pen, i utdan a gamta tua tua na, ci zong. Ca mi pawlkhatte bang hi leh, zu le sa hi zong a, a tua tawm pen, Lai Siangtho om lo hi a ci pawlkhat om tu ciang. Mi pawlkhatte bang leh pen, hi zu te om hi zong a, za te om hi zong pawlkhatte bang hi leh, tuate pen, cidamna hi a ci om maw. A hiang pen Lai Siangtho in ai ci, ci en taktak leng pen. Cidamna ne i hi leh, Daniel te lawmta zong pen, kumpipa i zu piak pen maw, na ne het lo hi. A hi na, kumpipa pen, amah i gam sungah, a thahat ding, sa Daniel te a deih. Hi napi na Daniel te pen, tu zu le sa te a nek lohna hang hi na pen, Pasian a mailam tampi tak uh, bangci ding a, thupha pia maw lam tu hi ci. Tua tangah kimu thei maw, tua ciang a, khangnote khat, thu khat kong hat, hai cing a kong hat lo, khat lai a maw. Kho khat a ce ve. Khangnote pen mi lasin na pai cia cia. Tua leh a pai cia numei khat ci. Lasin a pai cia pen, la tung nunung den zekai den. A tung nunung tu amah la a nung a khung den ina. Lasin cia pen a lawmte tawh tawh tawh. Kiciam kiciam tu leh ni khat pen. a khangno makai pa in ah tu, a khangno nu maw, tua papa nu, a sakai nu pen te ei ve. Hei nang, ai la sinna tu dan a om. Nang pa kam tam lei ci. Tua ci a tu hanu pen a heh suak in ah, amah i ngaihsutna dan a pen tua khangno makai a gawtna kinei ei ve. A gawtna kinei mah kong khak mana kal vingveng ziau. A la sin laitak maw, kal vingveng ziau tu dan a om ciang a pen a siamte la sin pai lom nan vek lo. Tu dan a om le pen tua nu pen a nu tan a ciang pai tu pai tu na. Ai ci a tu dong a maw, tua nu pen pasal nei lo hi ci. A hang in ah amah i ngaihsutna pen tua dan a khangno makai pa pen a gawt dan a kinei. Ai pen amah a tu dan gawt a na hi lo zong ah Pasian pen a langpang le Pasian a ne mai sut kibang tai ciang a tu pen Pasian pen thupha pe lo in ah tu dong a single sak lai maw. Ci nopna ei khangno te zong pen Pasian i biakna i zong in ah i la sinna ai le kikhopnate ah na khat bo pen i hihna i hih pen pen makaite zong in ah, a le upate sawl le pen upate i gawt man le, a le makaite i gawt man a maw. En i hih o lian le pen tu pen a taktak a pen amau gawt hi le pen Pasian a gawt hi zong ciang in ah tu pen khangnote i pilvang mai maw. Ci tua teng sui tua le lungdam ei le.